بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. English made simple with Mr. Khalid Musalhi. Today inshallah we're going to explain the past simple tense وزمن الماضي البسيط. As usual, for each tense we will know the form, how the verb looks, شكل الفعل اللي هو صيغة الفعل, the usage of this tense, استخدام الزمن ده, امتى بستخدم past simple, and the last thing is the keywords, الكلمات الدالة على past simple. بسم الله. Last week they walked in the park. Last week shows that it's in the past. Last من الكلمات الدالة على past simple, وبالتالي الفعل عندي walked, دي نهاية الفعل walked. Let's look at the second example. Ali watched a film yesterday. Ali watched a film yesterday. Watched is the verb in the past simple, and the word yesterday is the adverb showing that it's something that happened in the past. Where yesterday هي كلمة من الكلمات اللي بتدل على past simple. Ahmed bought a car 2 days ago. Ahmed bought a car 2 days ago. أحمد اشترى سيارة منذ يومين. هنا 2 days ago بتدل على إن الفعل المفروض في الماضي, وعندي الماضي من buy اللي هو bought. They built a school in our city a year ago. هم بنوا مدرسة في مدينتنا منذ سنة مضت. A year ago. منذ سنة مضت. منذ سنة مضت من ضمن الكلمات اللي بتدل على past simple. طبعا كلمة ago. He studied engineering in London in 2004. In followed by a past date shows that this is the past simple. He studied. Studied is the past simple verb with an IED. Now let's move to the usage. استخدام past simple. Let's look at this timeline. على ما نشوف عن التايملاين اللي قدامي ده, موجود عليه كلمة past, present و future. طبعا كل ما قبل present على اليسار كل ده اسمه past. عندي A بتشير إلى finished past action, يعني حدث حصل في الماضي وانتهى. They visited their uncle last Friday. يبقى يوم الجمعة الماضي هم زاروا their uncle. في الحالة دي الحدث حصل مرة وانتهى. ممكن بقى احنا عندنا نجيب أي مثال. They bought a car. They traveled to America. They visited their aunt. They planted some trees. Last year, last week, last month, 2 years ago, 2 days ago. حسب ما أنا عايز أستخدم الadverb of time اللي أنا عايزه. الحدث الموجود عندي في B عندي more than one X, عندي أكثر من حدث. حاجة كأنها حاجة متكررة, كأنه فعل متكرر. هنقول على ده إنه past habit, إنه حدث كان بيحصل في الماضي بشكل اعتيادي. لما نشوف الجملة دي نقول they watched TV for 3 hours a day when they were young. كانوا يشاهدوا التلفزيون لمدة 3 ساعات عندما كانوا صغار. ده معناه إن دي كانت حاجة معتمدة عليها 3 hours a day, 3 ساعات في اليوم. يبقى every day in the past when they were young they used to watch TV for 3 hours. تعالوا ما نكمل ونشوف ال spelling of regular verbs. طبعا قلنا إنه past simple عندي 2 forms. عندنا regular verbs و irregular verbs. الأفعال المنتظمة والغير منتظمة, regular و irregular. First form is the IED, وده بيكون في الحالة فقط لما يكون الفعل منتهي ب Y. If the verb ends in a Y preceded by a consonant. لو كان الفعل عندي منتهي ب Y وقبلها حرف ساكن. حرف ساكن كل الحروف ما عدا ال5 حروف المتحركة. في الحالة دي نحذف الواي ونضيف IED عشان نشكل الباست tense. الأمثلة اللي قدامي study, studied, hurry, hurried, cry, cried, try, tried. الشكل الثاني هو إضافة دي, وأنا هقول جبتها لي قبل ED. إضافة دي على نهاية الفعل, وده بنستخدمه لما يكون عندي regular verb ending in an E, لما يكون الفعل أصلا هو منتهي حرف E. زي close, closed, bake, baked, move, moved, and type, typed. كل الأفعال اللي قدامي لحد دلوقتي اسمها regular verbs, كلها بتنتهي بإي, فبالتالي أنا أضيف لها فقط دي. الحالة الثالثة لما أنا هضيف ED على الفعل, وده هيكون في regular verbs المنتهية بنهايات مختلفة خالص عن اللي احنا قلناها. مثلا لو منتهية بN زي open, opened, clean, cleaned, helped, helped, ونهاية play هتكون played, لأنه play هنا الواي قبلها حرف متحرك A E I O U.
5 حروف دول هم اسمهم الحروف المتحركة، ودول لو جم قبل الواي زي ما اتفقنا قبل كده فاحنا بنشرح present simple، قلنا دي اسمها strong y، بتكون الواي هنا strong، مش بنقدر نحركها ولا نقدر نغيرها. طيب if you have a look at the irregular verbs، احنا عندنا في irregular verbs عندي 3 اشكال ليها، ممكن نقسمها ب3 مجموعات. المجموعة الأولى all forms the same، كل الأفعال بدون تغيير، ما بيحصلهاش أي تغيير خالص. وعندنا مجموعة أمثلة أهي، نشوف bit post let، ودي تقريبا معظم الأفعال اللي احنا ممكن نستخدمها في irregular forms اللي هي مالهاش أي تصريفات، أو التصريف الأول زي الثاني زي الثالث فيه. Now the second group of the irregular verbs يكون فيها past و past participle مش متغيرين، بس عندي present form هي البيز form، المضارع أو البيز أو الانفينيتيف، وبيكون الباست والباست participle نفس الشيء. نشوف كده الأمثلة الموجودة قدامي: lose lost got light lit keep kept sleep slept feel felt. وزي ما احنا شايفين قدامنا انه البيس فورم هي بس اللي مختلفة عن الباقيين، لكن الباست سمبل والباست participle الاثنين نفس الشيء، فكده قلنا ان الباست and past participle are similar. And now let's look at the third group of irregular verbs. ودلوقتي نشوف مجموعة الأفعال الشاذة اللي كل صيغ الفعل فيها مختلفة، يعني البريزنت مختلف عن الباست مختلف عن الباست participle. تعالى ما نشوف مع بعض كده. هنلاقي عندي verb to be طبعا على رأس القائمة، be was were أو been. be was were been، طبعا be هو الانفينيتيف فورم صيغة المصدر، و am is are طبعا دي تصرفات الفعل في المضارع، was أو were past، been هو الباست participle. drive drove driven، I drove driven، rise rose risen، write wrote written، bite bit bitten، hide hid hidden، break broke and broken. الأفعال دي زي ما احنا شايفين كل صيغة من الفعل مختلفة عن الثانية، يعني present عن past مختلف عن past participle. And now we have known that irregular verbs can be divided into 3 rough groups. الأفعال الشاذة ممكن نقسمها ل3 مجموعات زي ما اتفقنا. One group with no change at all، مجموعة بدون أي تغييرات خالص. مجموعة فيها الباست والباست participle نفس الشيء. والمجموعة اللي قدامي دي all 3 forms different، اللي فيها كل الأشكال المختلفة أو كل تصريفات الفعل المختلفة عن بعضها. هنلاقي فايل كامل بالأفعال الشاذة بالشكل ده قدامي، بقية الأفعال موجودة مع بعض التدريبات هنحاول نحلها، وبعدين لو في أي سؤال نقدر نسأل في القاموس مرة ثانية. And now let's move to the negative. How to change sentence in the past into negative. ازاي نحول الفعل في الماضي إلى النفي. زي ما واضح قدامي بستخدم did not plus infinitive. did not زائد مصدر الفعل. Let's look at this sentence. He wrote a letter yesterday. To change this into negative, we use did not plus infinitive. He wrote a letter yesterday becomes he did not write a letter yesterday. He did not write. wrote becomes did not write. wrote أصبحت did not write، لأن هنا wrote في الماضي فحولناها إلى didn't write في النفي. They traveled to Spain to study. هنا في المثال ده عندي traveled هي past simple فهستخدم did not travel. برافو. They did not travel to Spain. She went to the market. She didn't go to the market. went هنا past simple أثناء when past simple. In the negative form we use did not plus the infinitive of the main verb. They won a match a week ago. هنا في الفعل ألاقي عندي won past simple هنحولها إلى didn't win. They didn't win a match a week ago. They moved to a new city. They moved to a new city. أيوة طبعا زي ما احنا فاكرين إنه move أصلا آخرها إيه، فهتبقى they didn't move to a new city. They didn't move to a new city. And now let's look at the questions. How to form a question here. We use did plus subject plus infinitive عشان نكون سؤال هنا. plus simple بجيب الفعل المساعد did زائد subject الفاعل وبعدين الفعل الأصلي في المصدر. مثلا في الجملة دي he wrote a letter yesterday، أنا حددت لك الجزء اللي هنسأل عنه اللي هو yesterday، يبقى طبيعي يبقى أنا هسأل ب when. خلاص جبنا when الأول، بعدين
هنقول الفعل عندي wrote past simple فبالتالي هستخدم did. يبقى when did السبجكت هو هيكون he. يبقى when did he write a letter. when did he write a letter. طبعا جبنا did والفعل في المصدر زي ما احنا اتفقنا قبل كده. They traveled to Spain to study. They traveled to Spain to study. To study means that you ask about why. We'll begin our question with why. And traveled is in the past simple. We'll use did. Why did they travel to Spain? Why did they travel to Spain? And remember to remove the answer. Don't say why did they travel to Spain to study. No. Why did they travel to Spain? Answer is to study. They won a match a week ago. Here, the tense is past and the verb is won in the past simple. Instead of the word match or a match, we'll use what. So it becomes what did they win a week ago. She went to the market. We'll remove to the market which is a place. We'll ask with where. نسأل بوير لأن ده مكان. وبعدين بعد where هنجيب did. معتاد عندي هنا past simple فهستخدم did. Where did she? What is the infinitive of went? Mother went a. Where did she go? Yes, they moved to a new house. الإجابة عندي بدأ yes أو الجملة عندي بدأ yes. With a question or a sentence beginning with yes or no, we have to ask with the auxiliary or helping verb. لازم لما يكون عندي السؤال بادئ yes أو no بكون السؤال بالفعل المساعد. طبعا احنا متفقين هنا إنه since this is past بما إن ده past simple our auxiliary or helping verb is did. الفعل المساعد عندي هنا هو did فبقول did. Subject they. Infinitive of the main verb اللي هو moved عندي move. Did they move to a new house? Did they move to a new house? The answer will be yes, they did. Yes, they moved to a new house. Or no, they didn't move to a new house. And that's all about the past simple. We learned the form of the past simple. عرفنا الفورم اللي هو شكل الفعل. Usage استخدام الفعل والkeywords. سريعا the form of the past simple is either regular verb with the verb plus ded or ied أو irregular verb. في الحالة دي يكون عندي واحد من ثلاث مجموعات. إما all the verbs the same, all forms of the verb the same thing without any change بدون أي تغيير, or the past and past participle forms the same أو الفعل في الماضي أو التصريف الثالث نفس الشيء, or all forms different أو ثلاث أشكال للفعل مختلفة, البريزنت والباست والباست participle كل شكل فيهم مختلف عن الثاني. In the usage احنا اتفقنا على استخدام الباست سمبل. قلنا بنستخدمه على finished past actions اللي هو الأحداث اللي حصلت في الماضي انتهت, أو الباست habits هي الأشياء اللي كانت بتحدث في الماضي كعادات. And the last thing we'll say is the keywords with yesterday, last week, last year, last month اللي هو معناها الشهر الماضي, الأسبوع الماضي, الماضي. Once upon a time we use for telling stories ودي دايما بنستخدمها لما نكون بنحكي قصة. In the past في الماضي, أو ممكن نقول in 1990, in 2004, in 2007, 2011, in the last century, in the old days. وده كله هنكون بنتكلم فيه past simple. وآخر حاجة ago اللي هي منذ فترة مضت. ago 2 years ago 3 years ago. وطبعا مع كلمة ago يكون قبلها فترة مش أي تواريخ. If you like the video, press like, share and subscribe to our channel. If you have a question or a comment, please let me know your comments or your questions. I'll immediately and very happily answer your questions and respond to your requests. لو الفيديو عجبنا ما ننساش ندوس لايك وشير وسبسكرايب, ونحاول لو عندنا أي سؤال ما ننساش تكتبوا في الكومنتس وأنا هرد على أي سؤال أنتوا عايزينه في وقته سريعا.